Lapen isi kosonsi kachesong pensi det kecheraikom ma, laso alam aputhak. Kechengsi alam aputhak ke sar aphan karjuponji abang ke lahenlo. Non APHLC atum kedamtang arni ni sirkep vek West Karbi Anglong Autonomous State lapen Sixth Schedule alam aputhak mass rally kedo pen APHLC asongja atum aphan arrest si bang throk, kechengsi bang throk sose thana nangpon abang ke bang phokep ra kethom, laso angbong pen bang throk aphan jail ponlo. Si jail pondet pen bang throk atum abang ni krekethom jail donanglo. Kopi apotlo pulo tangte Autonomous State alam kachesong apot, laso alam aputhak sar aphan ne karju abang ke kopi apotsi Autonomous State kachesong apot jail keponlo. Jail kedenglo rat aphan. Kopine kechokche do ma ladak ilitum. Laso alam aputhak nangli rat aphan klardak paklarnon. Kardom. Autonomous State kehang lapen ke Sixth Schedule ajakong kangbotang an kachelongthu-etji aphan lapen Sixth Schedule implement pemeji aphan kapangtangji aphan la kachesong ke lake Constitution atenglo ilitum aphan, ilitum Karbi Anglong kedo a hill tribe lapen Dimasa Anglong kedo a hill tribes atum, Anglong arat atum aphan anke lake keklem nangji akamlo lake. Abinong ke klemklepin setame lo, Assam government lapen ke India government jongsi ilitum aphan amek arset pen nanglanglera, nanglang peme asonte, lake Constitution alongsi kedokoklo apot lake ilitum chesongsepin nangpidet nangpo. Seta non ke itum chesong nangkoklo, pu nangkoklo, ahut pen ke bang nangpuji mene, nangtum khei alamsi ningje varet puji mene. Seta ilitum mathadam meme. Barak Valley bang Bongo Sena atum ke hanghepinsi mini state kelong. Halatum abang ke Autonomous State lo, mini state halatum abang ke kelong. Mini state nangpilo, kelonglo pu ta pupedet halatum abang ke. Pangsamri. Pangsamri. Halatum abang ke mini secretariat si keselam pu. Secretariat pulote lake state aphanlo. Anke mini secretariat pulote mini state aphanlo. Ya. Alam abang lapu helo, lapen ako itum aphan alam nangpado thuta Karbi Anglong pen NC Hills atum anke ha Barak Valley a mini state ala, a mini secretariat alongsi kam aphan anta dam nangji pu alam ta ako nangpado thu. Longle patta kacheron alam ta hadaksi dam nangji pu alam ta jarso nangpele tanglo. Lapen latum klem ke klemvekpo. Ilitum jongsi chesongdun peme thekthe ante. Ya halatum abang ke Constitution along ta ave, mini secretariat konane kim nangji pu ta ave. Seta halatum abang aphan ke klemthudet. Itum abang ke Constitution along ta do, Sixth Schedule along ta do, seta itum abang ke nangpithuthedet. Anke lapu pulote matha meme. Itum akhei kaprek pinak apot ma ho, pu meme lo yo. Akhei kaprek ilitum Mongolian akhei saise ke. Lapu apot ma, pu meme lo yo. La alam abang ke. Lamasi itum non ke chesong nangkok. Lapen la kachesong pen ajok phatek ta damlo. Non adihu abang ke, non adihu abang ke bang throk dam nanglo. Lapen non ko-an ke nang kedam nangji lang pu thekthe. Kechengsi arnisi, kechengsi lo arnisi neli men ta do abinong ke. La Thangthang 28 arni. A list neli lo. Men halatum a police atum kevan a list along ke neli men ke number 1 lo. Muthe laso arni koson ne arnam nangpinchongdun. Neli haladak dundedet laso arni. Athema neli memorandum ketok kapetangji pu amat. Athema isi atarik abang memorandum submit nangji. Submit nangji. La itum rally dam-etlo. West Karbi Anglong petang-etlo. Ha ketang arni ke memorandum president aphan lo nangji, India president aphan. La ketok amatsi neli dundedet, amat neliphan abang ke jail nangthapthedet. Nangthapthedet seta police atum ako case nangpithulang neliphan. Nangli neliphan abang ke. Case nangpithusi neliphan ako nanghangthu. Ha, Kheroni thana. Kheroni thana along. Additional SP. Additional SP kali kalang, additional kali, Circle Inspector arokom. CI. CI. Alangli si nephan investigate lo. Nephan arjuhor lo. Si arjuhor lo. Lapen chethakdun amatsi, puthot arni, 15 arni vangthutha pulo. Amat damthu laso arni me, oh, akam avelo, choklo, la-an ta avelo pukok. Amat a-case abang pijutdet nangpo ma alanglitum ako pijutthu-kok. Pijutthudet nangpo netum SP aphan lapen DC aphan ta lo pilo ke ante. Komatsi la dolong kekeji pu, netum APHLC amonit atum dolong kekeji pu matlo nangthan. SP si kaningje mati dolong kekeji pu. La thengpi adolong me kedunji pu. Lapen ako DC office itum gheraoji pu matlo nangthan. Netum eson ke, netum kechesik se son akam ke, netum plan ave son ke. Netum lo ta pilo. Amatsi hala abang mathathulo rokomlo amatsi nephan nangkarjuhor abang ke pijutthu-kok, a-case abang ke pavethudet. Non amat ke avethudet pulo. Lapu ya. Neli nangliphan arjulang sir. Bongo Sena go back pu slogan kehang apotsi netum aphan labang throk aphan tame case nangpabonlo. Te Bongo Sena go back pulotangte government atum pini kacherapdunlo ma? Oi, ante Bongo Sena go back pule itum kehang apotsi itum aphan ke jail nangthap. Hala section along sa. Ante hede ULFA go back pu hanglote itum aphan nangthapji ma? Oh. Ha? Oh. Ako, KPLT go back pu ningje thurong, UPDS go back pu itum ningjelote alanglitum nangthapji ma, nangthapthe ke di. Pu-an abang kehanglo ke di. KPLT go back, UPDS go back la-an ta ningjepiklo, ne pupiklo bang atum ta. Halatum abang ke jail thapthe. Jail thapthe. Ayo Bongo Sena pu ke hala ke, KPLT ba UPDS lapen ULFA ason lake extremist group lake. Extremist group abang nangji te hile ta oji pusi kepu atum. Ante latum abang ke, ako latum abang ke la-anchot ta kali. Itum abang ke autonomous state si kehang. Assam arlo si kedoji lang. Hala Bongo Sena atum abang ke India angtan si kedo thuji. Kaprek. Halatum abang kaprek, halatum ke independent akaprek si kedo thuji. Halatum abang ke pi apotlo, itum kehang apotsi kertang pu ako nangkeputhu pi apotlo. Labang ke ilitum Karbi kedo-an arat, inglong aso kedo-an, lapen Ohomia atum an ta lake matha nangkokpo lake. Nelitum aphan halaso ahut magistrate nangpusa. 28 kachesong ahut West Karbi Anglong magistrate abang nelitum aphan nangpupilo nangtum ke unconstitutional si keklem pu ajat. Tane, kopilo nangtum aphan ke beaini pusi nelitum aphan nangpu. Beaini ke kopilo nelitum keklem ke. Nelitum ke democracy ateng pensi Article 19 halabangso ateng along pensi nelitum ke kachesong asai kedenglo. Kalang. Mena a-right kachesong aphansi sai kedenglo. La right kachesong aphan constitution along kedo aphan kachesong ke lake illegal kali ho. Illegal kali, la-anchot ta kali lang le. Ya, India constitution along ketok pemelo itum chesong me. Rally ta dam me, lapen ke procession ta dam me, meeting ta do me, lam ta ningje me, slogan ta hang me, even lo ta tok me pu an ta ita hadak ketok do. Ante lake, lapen nangtum, lapen ingsamjin ahut pu mati di. Anke West Karbi Anglong ingsamjin kan te. Hapu ke 144 CrPC ta avedet ke hapu ke. Ingsamjin ke. Lapusi hadak ke ilitum permission kehang nangji athe ta ave, abinong ke, lapu jo. Lasi, lake itum keklem nangji a-right do lake, klemvek nangpo lake ilitum. Ako lapusi nangputhu sa. Nangtum ke constitution ta half constitution si kacharli tha. Nelitum aphan nangpu he. APHLC atum. APHLC atum jongsi half constitution, Indian constitution kacharli pulote pi apot lang pamami pu tha. Te alangtum ke kelang pame tu pulo CrPC konat kopi pusi binangkok lang. Kalang lo. Di. Kopilo hadak ke danger do ke ante. Jongsi CrPC bilo pulotangte 144B pulotangte notice ke public aphan pinangpo. Pinangji lake, mona promulgate lo pulote lake mic pensi announce nangji lake. Notice ta pipo. Notice ta piji, mic pen announce nangji. Lapen newspaper along pinangpo. Pinangji. Seta hala abang ke ave. Ave. Te avepin ke koson ante alangtum, alangtum jongsi constitution jongsi thek pamelo. Pulotangte pu aron karkan ke ante. Lasi neli kamathai hedi. Hala DC SP atum anta abang la ruling party BJP atum ketoi si halatum kaningje nangkok lapu alam abang ke. La alam abang ke hedi. Lapu halatum ta, arlo pen nangthanjoi titilo he. Di. netum ta jokje asai jokje si klemlo ti pu di. Kalang. Than nangkoklo. Lapen isi alam ke neli kepudai abang ke non la Karbi Anglong a-CM aphan si jongdam kangtunglo. Ilitum alangli ta pulo la Republic Day ahut lo 15 August, jitu la katalon ahut he. 26 January, 15 August, labangso katalon amei along kaningje. Itum ta hemprek hangbom nangji. Lapen det longri ta itum kecheraikom aphan pine kachingthur aksi ta klembom nangji pusi. Alangli kaiketa alam ningje. Ante autonomous state kachesong atum aphan kopi pulo patheng pachok rat ke ante. Alangli nangketoi tang dole. Oh. Di. Oh. Alangli methang masi nangketoilo ke. Kalang. Hang nangji pulo ke. Hang nangji pulo ke ante. Itum lasi hanglo. Te pulo de nangpatheng nangpachok rat ke ante. Oh, lapen halatum non isan alam mo aphi tene detji ho. Neli hala bang throk nanglitum jail kedam. Neli abang nangdun thu longledetlo. Bang throk jail kedam nanglitum la Karbi Anglong NC Hills arat aphan pensi kedam nanglo ke di. Kalang lo. Nanglitum apotsi neli APHLC a-president pensi nanglitum aphan chorolo. Lapen nanglitum kejokji aphan High Court along ta damjoklo ke di. Kalang lo. Ilitum bail ta Hamren masi longthu loklo. Laso ke kelonglo abang di. Lapusi nanglitum aphan jasemet nangchorolo. Oh. Labang ke ako neli nangliphan nangtum aphan nangchoro nangkokpo he. Labangso asai kedeng, labangso nangkaphere. As non la at district administration atum nangkaphere abang ke nangli cross case kechok apot ta isi alam do. Nangli SP aphan lo pidamlo ke? Lo pidam dia. DC aphan lo pidamlo ke? Labangso kepichok apotsi latum ilitum non la nangli pidam chok ajoine pensi labang throk atum ta bail kelong pusi neli abang ke kachini dam. Neli ke putu SP aphan, DC, jasemet SP aphan na pulo ke. Nangsi kaningje, lapot nang komat pen lo karjulong, netum aphan nangthanvek nangji. Anke nang investigation dobomlo pusi pu, investigation a-report netum aphan a-copy nangpi nangji pu neli pudam lapu ya. Kena paklang thai. Ketok pen, pen. Laso kare ketok pen nang dia lagi long esa. Kalang. Lake ne matha hala SP aphan komat ne kethan nam tap ke la Bongo Sena atumsi kethan nam ar. Main ke Bongo Sena, athe West Karbi Anglong ke Bongo Sena purulo ke. A-president. Jengkha masi a-president do ke. A-president do ke, all Assam a-president do. Kalang. Tangti. Halatumsi instigate damlo. Kalang lo. Halatumsi instigate si police la SP atum aphan paningje toilo. Lapen hala police atum ta kaike ke chin ta chek achin pine si ke-en, pri achin si ke-en. Arnisi ke PVC pipe ke mati di ke-en. Kalang. Lasi hala PVC pipe ke-en atum ni di atum ke puthiplo, latum ke police kali latum ke. Bongo Sena atum. Kalang. Police a-uniform, police achoi apen kachingchoi si, alanglitum police ason kechekrong si nangketheng. Police binong atum itum aphan lapu thang me nangtheng tap re re de jige re. Thengthe, thengthe sa. Anke non hala Bongo Sena atum ke a-chance kelong la, avarsai kelong la masi nangtheng bare di. Pinso arlo aphan kachithur kadokave ke ante. Lasi nelitum ako isi alam neli kaningje kangtung abang ke labang throk ta a-section sirkep nangpabonlo. Case ta number ta do-etlo, FIR ta do-etlo, kadokave itum case report ta kadokave di kedo pame. Nelitum pini jail kedam ke isi khei aphansi kachesong ajoine pusi itum aphan jail nangkebeng binong lo ke. Lake kopine nelitum keklem damji aphan kedam kali, khei aphansi keklemlo, halabangso ajo bang 53 nelitum aphan nangnepponlo. Bang 53 pen District Administration, DC pen SP atum kachingvaisi, amen ingvai ingvaisi, hala sordi nangkepon. Arpu kedo kedo atum aphan. Hala Kro asangho abang ke arpu ave. Mar hala abang ke PS alongsi pine finance secretary, ma hala aphan ta central along finance secretary tinkok ma la aphan ta nepponche. Alam abang ke, alangli abang asim abang huser le. Sita isi pen abang ke khei ajoine lo alangli ta. Ahem arit chibikoklo. Lasi khei aphan kachesong along alangli ta inutlo, lapen ilitum bang throk atum pini arja kluk, itum asar J I Kathar, itum aphan nangkecherapdun pen itum phere pen pen, itum jail tame, kedo-i aphan itum chesik ding hos, aphrang mansi. Lason thakthaksi, rat atum ta nelitum aphan ning nangpathedunlo. Nelitum Labang 53 atum thana vandet ta alanglitum pherere pinsi tarik 19 muluk tame alangtum nangchepudunlo. Rat atum pini nangbarlo. Labangso nangphere non Bongo Sena Assam atum nangphere pondunlo. Lapen non BJP atum nangphere pondunlo. Kopi pusi nangpherelo, APHLC atum ke ahok, lapen ahok atum ke kami pemain pemain pinilo. Itu cara kami isi kangku kangku kangku. Labangso alam kachesong, pini ahok alam rat aphan ron tekanglo. Constitution alam, Sixth Schedule alam, CrPC alam, lapen Assam Police Act alam alangli rat aphan ron tekang ke apotsi alangliphan tame here meme aphan kami diang kami diang nanglelo. Lapen alangliphan chini ako kami kami ko ke nangli labangso case ini nangli case ke nangli pian lo. Labangso case ke pen. Kopilo nang nangliphan neli rat aphan pachini nang nang video. So nalang mo si det lagi. Nanglitum janglo, lapen nanglitum joklo. La nanglitum ke jok ke aphan, lapen nanglitum ke jok ke jang apot, APHLC amonit atum jail kejang apot. Rat atum pu-an nangkache, nangkacherap. Kalang, kalang, sar, lamang chinilo. Nangkacherapdun. Ok han an vo nangkethon. Lapu-an klemlo. Oh, laso alam. Peri anta nangkethon. Nangkethon, lapusi lake rat aphan itum choro nangkok. Kali neli bang ako laso kachoro bang do yes. Seta neli pu isi alam pudampo. Haladak kedo nelitum jail along kedo esek. Di la district jail along kedo police atum. Lapen jailer atum nangtum manang pulo neli Nagaon ta son jail, jailer akam klemlo. Lapen hala inut abang le Diphu along ta non ne lason jail a police along akam klembomlo. Seta nanglitum aphan rat nangkacheto ke neli kechengsi lo pusi alangtum nelitum aphan nangchorodunlo. Lason ahirjume ke kechengsi lo nelitum aphan nangthenglo. Kopi apotlo pen nanglitum ahok khei aphan keklem apotlo pusi alangtum nelitum aphan nangchorodunlo. Lake Karbi Anglong arat, lapen APHLC along keklem arat atum aphan itum chorovek nangji lake. Nelitum alangtum aphan ning kangsam pen nelitum aphan ning nangpathedunlo. Lasi alangtum tame kevangji apor abangke itum klemrap pen. Ansose itum jakong ta longpon supo lapen phererelo. Pen mo nangli nangarju. Hala case alam. Thangthang 26 arni. Deobar arni. Hala. Halaso arni si Bongo Sena atum. Gari pen banghini Bongo Sena atum. Nelitum ke gari arlo bangphli do. Neli methang gari. La neli methang ko Scorpio agari ke lake police atum anta jok ta number chini. Rat atum anta kachini atum dolo la number ke. Ante halitum police atum kalidet Bongo Sena atum pu jo alanglitum neli number chini kachini nong nong si hedi, nelitum aphan nangkephlungdun. Hile pen nong nang-apdunji pulo ne. Bomb pen nong nangvardunji pulo ne pu thekthe. Seta nelitum aphan nangphlungdunlo. Lapusi neli Bokolia Police Station along neli FIR pidetlo. Lapen FIR pidet pen non Bokolia Police atum non enquiry pe dolo. Neliphan arnisi nanghanglo, non nithom phli bak aphrang, lapen neliphan nang-arjuhorlo. Neli ya kopima hala FIR along ketok, halabangso atengsi neli ako than thukirlo. Lapen police along enquiry lo. Enquiry lo. Lapen isi ako birta along thupani isi along heta news along theklonglo. Je nangliphan ihut isi ke Bongo Sena alam ningjelo pute nangliphan rat la BJP along kedo Karbi atum penan intellectual ke nangliphan nangkangnek choi. Bongo Sena alam rat along public along nangli rat amepi along lam Bongo Sena alam than nangliphan nangkangnek choi choi. Seta arnisi ke Bengali akhei atum Uttar Borbil alongsi amena atumsi chenep cheklo. Kachenep abang ke Mithun Das aphan abang ke Bongo Sena Bahini, Nimai Das pen Nukul Das pu. Nukul Das atumsi alangliphan ke thengdamlo. Ata ba ko, ako arni kangsam damthulo non mat nalo. Chiri amoi pu ta ho. Nole nangtum aphan hele pen ap bob bob pusi alangtum aphan ketherkang. Lapen netum ke Bongo Sena pusi alangtum abang chekrongdetlo. Pulo tangte Bongo Sena ave do ke lake anisi anisi theklong pronglo. Ante hala nangkangnek choi atum non kopilo rat aphan lam chethan bosa. Neli ta la arju ta ingtung thuthedet le. Alanglitum chinilo ke ante non anke. Anke hala Bongo Sena atum aphan neplo pu bodi bang nep, bang sirkep lo. Bang sirkep lo ke. Karbi ke elong ke Pongme Kro rong pusi pu. Karbi ta dodun kok bang ini lapen pute. Elong ke nelitum birta along ateng ke Pongme Kro pen cherap Tokbi arong banghini tho. Oh, Karbi atum dodun kok. Dodun kok Bongo Sena anta. Oh. Ya pu je. Lahenlo. Lasi itum kachere nangji Bongo Sena pen itum kaiketa kachere kenangsot. La ilitum la autonomous state kosonsi kehang ajakong nangpo Bobby aphan ke non. Arisim ke ne komatlo BJP along kedo a-Karbi atum masi non atum risim ke-et. Alam alam adi sir. Kalang la. Latum masi non risim ensi APHLC atum non labangso autonomous state kachesong along abangke alangtum si la BJP atum risim enlo. Lasi parnisi along ta upen alangli pulo ke. Karbi atum aphan la-ansi latum jinso sipmen ketheng ma ketheng mati. Ako ketheng nangji akam ave. Thangbak nelitum APHLC atum thurpak si kopine arlong kevar ta. Komane hem le ke freedom kali mati. Kali te. Autonomous state alam, constitution alam pusi itum rally kedam. Kalang. La kopilo itum akheno keklem kente. Constitution, Indian Constitution Article 19 alongsi tok-etlo kente. Hadak Langpir rat ta chinilo kente. Dak magistrate atum ta chinilo. Alang SP, DC atum kadokave atum ta chinilo kente. Lake Bongo Sena atum si non abangke risim kente BJP atum si risim en. Kalang. Lake ahok lo lake. Rat atum si chere nangji non BJP atum chepahelo pek nangji. Athe BJP along ke Bongo Sena atum dopik khangjang lo. Dopik khangjang le atum si non arleng kethe ta do. Dolo. Dolo lake arleng kethe atum ave pulote te non lahai ka pusi chinilo. Klamai de lake. Arleng kethe atum do si halatum aphan ke puan ave pu puthurong titi lo ke. Kalang lo. Lasi ilitum ta halatum pen chepajokji aphan itum klem nangkok punon abangke. Jongsi det longri cheraiji pulo tangte. Lasi non kejutsi alam abangke neli pading lo sir. Sai katiki alam pensi neli nangliphan nang-arjupo. Sai katiki pen det cherai un. Lapen sai katiki pen longli rongpat chepaklar un. Lapen akangtui angdeng anta itum chepaledun thekji. Athe kopi pusi sai katiki pen itum det longri cherai un puke. Isi example mane isi asai itum paklang dam nang. Punjab along lapen Haryana along. Asonson ke sai katiki pensi pirthe along latum ta nongnam chepalongdunlo. Punjab along langtha. Hala sai katiki atum si gari ta keme, crore crore gari latum si vekji. Sai katiki atum si ha foreigner, asomar atum ha foreigner chepacharli. Lake pi penlo sai katiki penlo kente. Pirthe ke sai tiki pen ta ajat sai ta klem unlo. Jakong ta chelong latum. Ahok isi ke la Parbara abil lam latum thurpak sai katiki atum abang kem chikim kailo kente. Pi latum gari Mercedes, BMW si abang pasangtan pasangtan kente. Te la sai tiki pulo kente. Kalang. Lasi sai katiki pen ta det longri chepajok un. Lasi nangli pen abang sai katiki Karbi Anglong arat aphan kepachini aphan si nangliphan apor aningkanvang ta la non aru achiklo sonson. Ba aru ta kalilang, There Jangmi achiklo aningkanvang ta rat atum aphan jasemet Karbi atum aphan choningriver. Sai ke tikipik nangji. Non ilitum kechokchelo. Sai katiki ke therak meme akam pusi osomar atum aphan pamathadet. Kal inghan kachinglu therak meme akam pusi pamathadet. Lake kechokche binong. Longle. Sai alo kalet ke lake. Oi. Longle si itum sai katiki ahut kachinglu nang. Longle ave te pirthe ta avedetji kente. Kalang. Labangso pirthe ta longle pensi keselam lo kente. Pen monit atum aphan ta longle pensi keselam pu hastro along ketok ke. Ba along kaprek ta tok mene. Ante inghan longle kachinglu phu-ik kachepero ke lake therak meme akam kali. Lapen lo kaporhe kethek atum si sai katiki ta abinong ke kethek. Athema sai katiki kopisi keklem nangji ma sai katiki along, lalo kaporhe atum jasemet ke BSc Agri, Science kaporhe atum. Non ahut ke Science kaporhe chot kali, LP school pen ta than laso alam. Lapusi non ke lahei alam than-etlo, lasi lo kaporhe kethek atum si sai katiki ta kethek thulo. Lapen lasi latum abang thek chot amat klemkledet ke chokchelo. Klem nangji, non nanglitum, dak Manja, lapen Longnit, lapen Diphu kedo atum theklongji. Neli non mane jongklokpo. Dei. Hala Manja along. Nanglitum Manja along, Manja a-town damchot pen dolong do. Hapu ke langroi hini chetoklo. Halaso langroi hapu parai, pu an ajir keding ke krengkrai lapu bikrap, bikok, pekrengkrai. Thangta klemkle jok ta. Neli klem damji aning hang-olo. Amat neliphan nangthan, lake forest department alongle pu. Amat neli ta chohangdun haihedetlo, kheti ta klem dam haihedetlo. Non, chuning, la non ningkan isi ta avelang. Bang Bongo Sena lapen akaprek akhei keche atum bang cherai damthip ma non na Pilirseng. Pilirseng mane tha mele kelir kali, arong pen le kevir kelir kali. Hadak ane thengthe, kobi, bonghom ke-e tirkring. Ai Karbi atum hala Manja malom kedo a-Karbi atum therak ridetlo ne kopilo ne neli kamatha dei. Kalang sir. Jasemet Manja malom kedo a-Karbi atum. Kopi apotsi la, lason kapacheplang ma. Lapen son thakthaksi, Diphu aroi, kengkeng la Manja kedam atovar. Diphu aroi, pu ma Diphu pen damlote, langroi, arvi anatthu anke, halapu anke longle ene si bikok. Longle kejoi. Eti ta klem longle kejoi. Longle kejoi pamane. Oi, non ke bang longle kachichi thulo non ke. Ako la Bongo Sena keche atum le nanglonglok ma, lante lake Lirseng lepo lake. Ante itum Karbi atum therak ridet nangji ma la. Lake katherak nangji alam. Lasi non ilitum Karbi ingjir atum han jorlo. Penang an ke Karbi atum katiki ahan jorlo. Seta ake-ong ke, keche atum katiki ahan si jorlo. Non kacheplang ke pilo? Hala keche atum katiki ahan nangkejor ke, ilitum angjir atum, halatum aphan poisa pipe pin ke van longle ke dei. Nangkejor, nangkejor longledet ke dei. Kalang. Poisa pidet nang halatum aphan. Halatum pen namdet nanglang. Lasi dak nangkejor long. Ante, alam abang pilo? Keche atum abang ke, han ta chojor thujok lo. Tikilo, Karbi atum si jorpilo. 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 Therak thu meme kali ma dei la. Kalang sir. Lapen laso alam abang neli nangliphan. Accha, laso alam neli, seta hala Karbi angjir atum aphan jori pule ipu, lili pudam kali. Seta alam kethe abang ke, Karbi atum pi apotsi tiki ra jorjedet. Labangsi alam kethe. Laso alam abang neli selam nangliphan nangludet po sir. Athe kahelo det kachari, nangin te lahenlo mena thekser ni. Laso alam ke non ne, mo pen det kachari alam lasi neli pijut thudet po. Oh. Dei. India adang isi. Areng kelok atum ahut isi nangcherai thiplo. Ningkan 200 areng kelok atum India cherai thiplo. India hahonlo, charilo. Kopi penlo nangklem. Alanglitum kheti nangklemlo, hala kopine color keviet apot akelir he. To, ha? Amen chetene thudetlo. Indigo. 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 Akheti nangklemlo, lapen mosola akheti nangklemlo, lapen sa akheti nangklemlo. Sa nangklemlo. Lapensi kheti keklem, lapen dukan kedo ke dei hala business keklem, business. Bang ko-anlo dukan kedo atum abang areng kelok England pen East India. Bang 12. Bang 12 ni, bang 22 po bang. Bang 22 abeha bepar keklem atum, areng kelok atum, India vangsi, aphrangsi ke beha bepar nangklemlo. Amat, ha aphi ke India nangcherai thip. Halatum si a president, a governor, a governor general kadokave, halatum si a DC kadokave, a borsahap kadokave, a police officer, army officer kadokave, halatum nangcherai. Ante, kopi apotsi itum la kheti keklem ketherak meme pu akam matha thurong lo neli. Dei, neli ahut isi alomso apor neli Punjab ta kam klem damlo. Punjab kam klem dam ahut pilo. Arnisi netum damlo tovar. Amat bhari tractor akethe pi pen nok nangthang o vanlo jo. Amat nelitum aphan tovar nangpekpedet. Nelitum si tovar pu halatum aphan kepek nang. Ansi neli arjulo neli along nangdun officer aphan kopi apotlo sir pu nangtha dei. Sir, they are the producer. Pu Ingraji pensi, they are the producer. Mane, avepin pen kapedo atum latum helo. Kalang ke, hapo. Avepin pen kapedo atum lahelo, lasi producer pu pu. They are the producer. Avepin pen kapedo. Sok ke kheti klemkle ako ke avedet ke mati, amu muni muthom di mati di, ba elin lini vet di mati di, ba emon edang vet di mati di. Seta la rikdet kheti klemdet pen ko-an lo ne kelongji mati di. Lasi avepin pen kapedo atum producer pulo. Latum ke producer lo. Lapusi latum ke abhaduri do sir pu neliphan nangthan. Dei, ako America neli dodamlo. Dei, ahut isi. Penang ding-o-e seta dodamlo. Haladak pilo, neliphan kheti keklem athai nangponlo, America. Areng kelok atum. Netum aphan nangpeklangponlo. Lapen halatum inut abang nangthanlo, halatum kheti keklem, lok si kachepeplanglo, lapen halatum kheti keklem pen, chainong kapangreng, dei. Nangthandun. Chainong kapangrengji aphan, kopi apotsi chainong kapangreng nangkok, athema hala chainong ahi pensi ho-or manji ke di, lasi ho-or la hidi bethi rik nangji ke di, lapusi chainong pangrenglo, chainong kapangrengji aphan, longle suri krephli, achiri, chiri suri krephli ke chainong kapangreng aphanlo lake. Kapachopan aphanlo. Lapen kheti keklem abangke chiri suri throksi alanglitum kheti klem la edon vet amonit lo kheti keklem. Bang lasonsi chepangtanglo. Lapen lason saisilo. Nangli America ha angsong pen aeroplane pen langlo te theklongji. Longle ta thanchen, thanchen, thanchen theklongji. La kheti keklem lok latum. Ante, ilitum Karbi atum pi apotsi, netum ke lo si charlipo, inut abang nangthan neli ning oipiklo. Neke school si dunpo lason inghan kechivit akam ke neke klemklelo pu nangtha. Inut ariso abang. Lake therak meme akam lo. Neli mata inghan kechivit lok si klem abang lo. Neli ta chetherakdun duklo. Athema neli BA kaporhe an anta neli kheti klembom lake. Sakori longle tik ke. Lapen neli chainong ta chelong ta vilo ke ante. Chelong ke vilok lo ke ante neli college kaporhe ahut anta neli chelong vilo ke ante. Lasi neli therak duk lapen non atum ke kopi katherak ke hala therak meme pu kaningje apotsi neli ta katherakdun thulo he. Seta ke therak meme alam kalilo re lake. Alanglitum chini nangji lake. Ako chainong pi apotsi Karbi atum pangrengredet non. Lapen kheti kosi keme theklang chainong pangrengre te. Chainong chelong abang ke pangrengvek nangji la. Ilitum. Pupe te ilitum ke det ke kevirlo. Ahok, ahok sir. Lasi apor ta dolo. Pinangve ke ilitum apor ta lam pele itum kene na. Neli kachoro lam ang sir aphan choropo lapen pada pada neli kachoro pajirpo. Nelitum APHLC asongja bang throk jail kejang pen Karbi Anglong arat nelitum aphan penang an kesung apor tame alangtum nangchetodunlo, nelitum aphan ning nangpathedunlo, lapen nelitum ning nangpathedun pen nelitum tame ning aronglo, ning arong pen nelitum kecho kejun anta nelitum aphan nangmin paminta tepinlo. Neli hem kecho longle ahormu tame nelitum aphan alanglitum nelitum aphan nangvanpilo, nangpacholo, ok an nelitum aphan ta paminta tepin, pe ri sabon jangthu kadokave adovai pen chenglok nelitum aphan nangpaminta tepin pen rat atum nelitum aphan nangrap pen nelitum aphan ning nangpatheponlo. Lasi alanglitum aphan nami kadokave Karbi Anglong arat inglong asor aphan ilitum APHLC labang throk ahin pen tame alangtum aphan kachoro pajirlo. Laso along abangke kechoro nangji abangke ilitum asar arjap thip ajoksi pini rat atum ta nangchetongdunlo. Alangli nangkachetongdun ajoksi rat atum ta ning kachethelo. Aron kachini abangphu do pusi pini rat atum ta chinilo ilitum asar J.I. Kathar. Alangli sitame rat aphan aning pathe pen nelitum aphan aning nangpathedunlo. Nelitum pherere pin pen nelitum ta arjap thip haidetlo. Lasi nanglitum ta pherere. Det longri kachesong along ke, kesung ke majok ta dovekpo, labangso kechesung abang itum chechak un nangpo. Labang ke, kachechak nangji abang pilo aron do. Det kachari sitame aron pen chari, lapen jail chethap tame, jail pen itum nangchepajokji aphan itum aphan aron do. Labangso alam itum asar itum aphan ning nangpatheponlo. Lasi alangliphan ta itum bang throk ahin pen alangliphan chorolo. Lapen kadokave aphan chorolo, pini nelitum la jail nangkejok pen nelitum aphan nangkarcho. La-an arat ne amuluk nangkachetongdun thek apot kadokave aphan ta nelitum APHLC ahin pen lapen bang throk asong ahin pen alangtum aphan chorolo. Lapen itum asar aphan ta choroponlo, alangli kejapon. Itum aphan nangkejapon pen rat atum la-an nangkachetongdun ke alangli kachepaduk. Alangli aron rat aphan keron tekang, rat aphan aning kethap pen aning kepathekang ajok pini muluk tame itum along nangchetongdunlo, lasi kadokave aphan alangli chorolo. Lasi pen neli nangkarju kangtung, nanglitum jail kejang dam ke FIR do bo? Do, do sir. Bang FIR kali bo? Kali, kali. Charge sheet ta do bo? Do. Oh, labang ahok bo, pachobai kali bo? Kali, kali. Nelitum kejang peme bo? Kejang peme lake ako nelitum drama aphan nelitum kedam kali. Lake nelitum abangke rat ajoine si APHLC lo, Hemprek ajoine pen Autonomous State ajoine si itum jail kejang lake. Neli ta lahelo ning nangkarongdun. Bang FIR le nanglitum kachothidun ta kali. Charge sheet ta do. Case binong labang ke. Case lapen binong. Non ta ako nanglitum aphan nanghangthu ilang ke di. Kalang lake. Hearing do ke sir. Neli ta pulote pini ta neli ta bail en nangkoklo he. Kalang lo. Poisa 20,000 bak damlo. Kadokave. Ay, neliphan ahok alam pu jo, amatsi neliphan ta ako case nanghangthuji pu mo aru 23 arni. Kalang, kalang. Ahok a case lote lake, judge atum ta hangthubomji, summon thubomji. Summon. Ahok helo te lake hanghelo lake abang ke. A case si pajutkok. Pajutkokpo labang ke. Dak amatsi pajutkokpo. La Bongo Sena atum ke, lake pinchong voivoi a case kalilo labang ke. Kalang lo. Lasi kadokave aphan chorolo, lapen itum asar aphan chorolo, pinangve talk show abang ke, nanglitum sitame labangso talk show kelang atum anta share pontha lapen rat along tame non abang ke Langlokso ta network dolo, Chinthong ta network dolo, Karbi Anglong abang network dolo apot do, APHLC atum kachesong langso singtangpo lapen ahok alam, aron alam tame rat atum non chinipo. Lasi kadokave ta pinangve talk show nangkelangdun atum an tame share ponji aphansi nelitum APHLC labangso talk show pen tame alangtum aphan choningri ponlo. Pinangve apor do pen nelitum asar apor nangchipidun pen alangliphan tame chorolo lapen nelitum keklem kedam along lapen alanglitum sar kejapon along le itum kaike ta itum arjapdun thip nang. Jongsi itum arjapdun thip pulo tangte chunvekji ilitum labangso Article 244A lapen KTSO aphan voter list kangthan asai tame itum pachun unvekpo. Lasi pinangve talk show abang ke lale ri bikchok nang. Kardom. Kardom.